Aquí está a punto, se me cayó ese ya. A punto de caerse ese. Los de la cancha ya se cayeron. Veo el partido completamente. Y esos dos de ahí, del garage, a punto de caerse encima en cualquier minuto. Con vientos que ahora se cayeron 3 árboles. Vamos a mirar. Mira cómo está esa punta, y se va abajo. Ahora acá al frente de la casa se me cayó ese arriba del cable de la luz. Ese árbol de ahí se acaba de caer. Sale una miradita para que tenga una miradita afuera. Y este en cualquier minuto. Vamos a sacar acá el techo. Arriba el techo. Ahí los árboles de la cancha. Ahora veo todos los goles. Se cayeron todos los árboles que me tapaban la cancha. Los peligrosos son estos gigantes, que tengo dos vecinos justo abajo. Ahí se vienen. ¡Oh! Ahí tenía la camioneta para venir a sacar. Se cayeron de los eucaliptos ahí en la entrada. Varias ramas de esas. La máquina de coser está a punto de volarse. Cuidado, papi. Ahí viene. Oh. Bueno, este árbol y estos dos de ahí seguramente esta noche se van, porque el viento aumenta el doble. El doble el viento, según el pronóstico. Así que se van eso, los quiero firmar antes por el último minuto. Y este de acá. Y estos de ahí. Se van en cualquier minuto. Adiós, hermanito, adiós. Seguramente se me va a volar el garage ese que tengo ahí también. El hermanito ahí, chao pescado.